Ay sabah olmuş. Bari giyineyim de aşağı inip kahvaltı hazırlayayım. Çocukları da uyandırayım. Oğlum hadi kalk Çınar. Kalktım anne. Gel kardeşlerini uyandır. Pınar diyorum. Hiranur, Hilal, hadi kalkın. Tamam anne. Hiranur hadi kalk sen de artık bari. Hadi şimdi giydirelim. Ne giymek istersin? Kızım Hilal. Ben şu pembe şey giyeceğim. Çok güzel oldu. Hadi bakalım. Sen şurada dur. Evet sen ne giyeceksin Hiranur? Ne giysem? Bak anne şunu giyeceğim bak. Bu mu? Al bakalım. Oy. Şimdi seni giydirelim. Sen ne istiyorsun? Şu siyah şeyi. Ay tamam al. Çıngırak isteyen var mı? Ben ne istedim? Ben istemiyorum anne. Zaten sana kalmadı aşkım. Kardeşinizi nasıl alacağız acaba? Çok merak ediyorum. Kızım sen ne ara uyandın? Kameranın içini temizliyordum da anne. Tamam. Sen kardeşlerini uyandırırsın tamam mı? Tamam anne. Ay şu kamerayı da yerine koyayım şuraya. Hadi Zeynep. Uyan bakın Zeynep. Aşkım. Siz salona doğru. Ben de yemek kalıp geleyim. Burası hem otel, burada yemek yok. Ben de yemek yerinden yemek almaya gideceğim, tamam mı? Tamam anne, burada bekliyoruz. Tamam. Şurada güneş açar, doğa açar, ben senden bin açar. Ondan almayayım, biraz tatlı olur. Üç tane çocuk.
Biz artık gidelim. Of, ne trafik varmış. Fazla trafik var diyor. Gelin, ona göre para vereceğiz. Onu ölçeceğiz. Hediyemizi ona vereceğiz. Tamam abi. İşte buyurun. Ay. Herhalde annen ister. Kızım, açtığın için teşekkürler. Şunları şuraya bırakayım, kızım gelmesin. Bugün doğum günü ya. Evet, ben burada yedim. Tatlıları birazdan şuraya koyalım. Yedim anne ben. Daha doğrusu kardeşim yedi. Tamam, gidelim televizyon. Anne, ben gideceğim. Hediyem mi? Ben gelmiyorum. Anne, bu güzel. What the fuck? Aç da gör. Güzel bir şemsiye aldım. Çok güzel. Uç uç uç. Hemen havuza girmek istiyorum. Tamam, girelim o zaman. Çıngırakları hem odanıza bırakırız. Öylece de havuza gireriz. Hadi. Hadi gelin. Siz gidin oraya, ben de burada yapayım. Koyayım, geliyorum.
parti verelim mi? Kim istemez ki? Kim istemez ki? Atlayalım. Ben de bunu. Sen zaten yüzmeyi biliyorsun. Atla. O bebek şurada dur. Senin bana zaten üstünde. Arkadaşlar baş kameram olmadığı için giydiremiyorum. Kusura bakmayın. Bu işi şimdi açtım.